Район администрацияға біреу да сықманы шында. Несе пөйлешмейлер ала? Мұна мен еспеселі барлығым екі күнде әлі қараным. Анда шартларда баштағайларлар кейтті. Мен әйтем әпәт бірінімі әлігіп құрмайын, баба күнді деп. Мүхілесі керек дейді. Аты бүгінгі күнде район кетексілігі алдап мен жылда болдым, шайттым, бұлайттым дегер бата. Өлерін аправды өте, не надо аправдываться. Шына үші бірінімі әйтем. Азат Шамилов сөзіне ішілдірге кеген неге. Ана ол ерей ол, ей баба. Ел көбірек сұрашан. Елде Амбразурға республика етәкселігін, район етәкселігі таш қаған. Олар шешті проблеманы, халықмен ауыстырашы көресірген дейіз түгіл. Мынауында отырған актив күмінен түгіл, анауындағы простой населенімін. Беделек сход ятырғайын, яйылашы ятырғайын, вес сөйләш ятырғайын. Халық аңлай, халық простой. Но пилюлелі аламейді. Но пилюлелі алғас беті. Ол дұрыс өйтен, нанды беті мәне решайт деп шынан ешке тұтын аған. Шылай болды мү, Фәртәбзір? Сәліне мәне? Көп немелерді ешен? Темес всегда был политическым, революционным. Революционным ол останется. Әгер де олар мені матур дүріс үйтіп направлайды еттерейін, әр вақытта ұртақтың табы болады. Шуңыл аңларға керек. Темес ауылы, бірінсі башқала, бірінсі башқұрт тарихи мәдәни үдегі. Башқұрт тарихи мәдәни үдегі ол темес үшін күні түгіл, мені мұнда завет үшін. Мен башылағандан алып, Апсыздың ұшалы ғылава бұғанда өзен бұр ғуковадеттер болушы. Шуны саздава кеттім, үрінім, өте үштерді қатнашып үрінім. Мен аның нәбәхін білем, біз мұлтыр оған, құқыне. Бүгін үшлемейді. Үш жыла шуны әйттім келе. Бізді бір, әйттім келе, үшлемі ұлары құқ.